Ciò, subito, ma ve vede chi xe sta caciacia? Che dona fisada desde ieri sera. Prego a me nona, poareta, che la disea: "Varda, Rosina, prego par ti catar un omo bon." Che strigona là! Dai, su, creatura dela... Dai, gnanca parlo. E la disea: "Rosina, prego par ti catar un omo bon." E go catà quel bruto lazaron lì, magari puzzolento. Adeso prego tuti i soferisti. Miga vede, vede, invece me dà così. A vede, vede, picato, ieri sera. Adeso prego a tuti i soferisti. E comprare un camion. Ah, a tuti i soferisti in meza strada. I can che sbaia, le done che vol più, i debiti par pagar. I sindicati. I sindicati. E se te preghi tuto el dì la medesima cosa, eh. E po', zio putana, no prego più. I ga robà i salami. Come? Toni. Ah. Su de lì. Par cosa? I ga robà i salami. Ah, va, bruta stupidona, i salami chi te dovevi, lasa stare, dai là. Toni, su che i ga robà i salami! Gnanca un salame, gnanca! Quando so rivà su ieri sera par pisar, i gera là bei grosi, rosi, i ga robà, e bon. Adeso femo che sensa i salami? Lasa che vao mi fora da uso a parlar col delegà e far saltar fora quel delegà. Te me ga dito cusì anca quando i ga robà la vaca Tubiana. Poi vedi se te vol catar fora sto ladron, che xe n'altro ladron, bruto porco che te si! No te colpa mi! A catarò fora sto ladron! Vao mi parlar col delegà! Che xe la me roba? Ciapa su un poco de soldi, soldi faion. Sì. Comprame un par de sinele bele, bone e barate. Quele che no le vien gnanca spusse, me par de dir che xe baiane. Presto, dai, prego. Oh, che bela giughietina, eh? E la che esplosion che adeso. Tuto a righe, ah. Eh sì, tuto a righe. Vede che chi che no ga can in casa che cusì. Mi vede se comando mio amico e so mi socio. La vecia Trivelina, ragazzi. Me cafè. Speta el cafè. Varda qua. Dove, vecia? Te me ghe smentegà de darme el cafè. Varda che vao, eh! Ciao, caro! Ciao! Comprame le sinele! Sì, le compro! Portame na caciaseta anca! Te pensi solo in caciasa ti? No. Varda de far pulito casa, eh! Penso anca i salami! Se vien qualchedun, fate de gente, eh! Eh, sì! Ciò! Che bei bastimenti, che cose nove che in paese qua! Ramenti, ga scambià fora tuto! Già gera tanto tempo che vegnea qui in paese e so fin spaurà, eh! Quanti auti novi, cose bele! E noantri là, poareti, eh? Poco da magnar, la seca finise fora tuto! Eh, avanti co la procesion! Puto, che partìo de vermi! Ciò, che vermi can! Scolta! Ti vol parlar col delegà? Alora parla. Eh, lo ciamo. Fate cusì. Mi so Toni. E mi voi parlar col delegà. No, no, no! E mi ero stato prima, no? Qua se vol parlar col delegà. Veramente. Ma sito mai novo delegà? Se vol meter un problema delegà? No. Beh, sito el delegà, no? Sì, no. Beh, la storia la xe questa. I me ga robà i salami, ieri sera, ancora ieri. Go levà su pa pisar, e i gera là, bei grosi, rosi. Ben, la gola che me fa a pensarme, fin pecà. E dopo a matina me vecia me ga visto, ma me ga ciamà su, no ghe gera più. Quando te li ga robà? Te go dito che no so, ieri l'altro, ieri sera. Ah, va, là, sarà stato qualche dona dele... No! Pol mia eser stata na dona, so solo mi che ghe rivo a tirarli dopo. Tranne che so che ae done ghe piaxe i salami. Quando che te ga visti l'ultima volta? Ieri sera te go dito, quando so rivà su pa pisar, i gera là, bei, grosi, rosi, bei. I feto cusì ti i salami? Co che che mi fao i salami? Sì. Seto mia ti? No. Co la carne de porco, vuto che i fao co la carne de rati? Prima ciapo un porcheto, lo pianto sul sestaloto, e acua e magnar, magnar e acua, acua e magnar, magnar e acua. Sì. Fin che vien gordo, refinà, ben. E dopo mi ciamo el compare Bepi, questo xe el compare, vero Bepi? Sentìo na voce de... Mi no. Gnanca mi. Ma mi pare. E alora, me giuta coparlo, e dopo, caro de Dio, ghe tiremo zo la carne, ghe metemo el consier, e su sui budei, e dopo i pichemo via su le stanghete, fin che i se suga, e dopo, mapete a quinta. Mi porti un poco anca mi. Te portarò, sì. Ma caso, ma intanto tocarà a comprarli in so fabrica, me li ga robà. Quando te li ga robà? Te go dito che no so, sì, ostia, sarà che so drio parlar inglese. Sarà che in inglese so dir I love you. Beh, in qualche maniera vedaremo un proceso par catar fora sto ladron. E ormai i ga anca bel che magnar sto. Sì, ndemo, ndemo, parché go de ndar veder sto fumo. Eco, grasie, dotore, alora, salute. Vede el fumo. So che fumo se lo fuma e no se lo varda, eh. La gente del paese me ga proprio cara idea, eh. Dopo tuto picenin qua, mia facile, no, eh. Cioè, mi belo straco, vecio, fenìo. La seca me xe morto el mul. E se no basta altro, me toca a mi far de mul. E mi belo straco, vedè che fao na pisadeta e me buto zo un pochetin. Mejo che me buto zo un pochetin, eh. Vedè che dormo mi qua. Vedemo che cato un posto bel qua. Olha que tem a cama ali do lado. Tem a cama ali do lado. É verdade. I fiori che vien da la montagna, che... Toni! Toni! Toni!